They call me MC Itoto. But seriously, I just graduated from University of Benin. And you know say, dem get the way your carryover go plenty. Your course advisor go go gather other course advisor make dem come advise you. Serious, he say 2 minutes. But I no go even take long. I wanted to do this joke, but he say na Christian school. And we'll do Christian joke now. Children of God, shout hallelujah. Children, children, ụmụ Chineke. Children of God, make some noise. But serious, I would like to say this. You know say music industry now, dem get wetin dey reign. Every musician now don dey get baby mama, which is very wrong. Una wey be Christians, una go agree with me. Is it right? 2Face start am, e get baby mama. Everybody follow. And you go agree with me say those people wey dey get baby mama, dem dey stress song dey sing. Like 2Face, you go hear him song. Spiritual healing. I no go born pikin. You sing again. If to say na just me, you give another girl belle. Wizkid come. It's your boy Wizzy. You give girl belle. Davido. Aye. You give girl belle. One musician wey no fit give girl belle na D'banj. If you hear song, you hear am. Feel it. How much? Oskiba and the Jamaica Press Conference. Another musician wey no fit try that one na Vector. You go hear song. Shut up! You don do! I don comot here. Extent, if you sit down inside, your leg go dey outside. Our house small. For my house, you no fit just dey play like this, dey misbehave. No. If you go throw hand like this, na another person, na your neighbor dining table. You just carry hand, hit something. My house. And you know, dem get one period like that. Thief come come my house, and all of us just dey together, just relax. Thief enter my house. As the guy match the door, boom! Everybody lie down. You no hear movement. I say, "Lie down." You no hear movement. Only him waka go on light. As he on light, people wey lie down plenty pass people wey stand. Everybody just stand. He come see say no space for all those people to even lie down. Na that day I know say even thief get conscience. The thief just say, "Hold everybody, follow me." We just go the next house. When he reach the next house, na he match their door. Boom! They say, "Oh, thief, thief, thief." Say, "Shut up!" All of you, join them. You lie down here, lie down here, lie down here. Oya, lock the door, make una sleep. Lock the door, make una sleep. And the way we plenty for my house, we no fit come dey cook food like meat now. Meat dey give us issue because we no fit dey buy meat dey cook every time. So the thing wey we dey do for my house be say we go buy like chicken meat that kind January. We go come boil the meat, use the water of the meat take cook so that meat go taste for the food. Na so we dey do for my house. We boil chicken meat, use the water cook. By February, chicken come dey taste like beef. We still dey boil the meat. By that kind May, if you chop the chicken, e be like fish, ice fish. And na December we dey actually dey really dey use the meat dey take chop food. So December period, when we wan cook the food, we wan cook Christmas food, na that meat wey we buy January, wey we don dey use the water dey cook since, na we go just use cook. If you chop the meat that time, e dey be like chewing gum. My younger brother fit chew the meat like 2 weeks. I dey tell you. And now, one very important and intelligent person for my house na my father. My father na very sharp man. My father born plenty children. Plenty children. And if you get plenty children like that, you have to be smart to interrogate them. My father no dey, if maybe pikin thief meat, e no go just come meet you say, "You, Jerry, why did you take that meat? What is wrong with you? Why did you take that meat?" He know say you go deny am. So he go come as a smart man. He go just waka come meet you. "Ah, Jeru, enjoyment dey your body o. See how you fat. You just dey fat. Ah, Na you even chop that meat, you just dey chop for this house. You just chop meat again." You say, "Ah, daddy, na your power o. I dey chop meat." Who say make you chop am? Beating don start o. And maybe as he come attack you like that, you come deny, say no be you chop the meat. As he come attack you, you come say, "Ah, daddy, no be me chop the meat o." He go come dey play with you. He no go give up o. He go begin play with you. You come dey, "Ah, na you chop the meat, joor." You come say, "Daddy, no be me." Go tickle you, "Na you, joor." Say, "Daddy, no be me, na you." As you don play, play, you come relax. You come dey say, "Daddy, na me." He go say, "Na you, abi?" You say, "Na me." "Na you, abi?" "Na me." "Na you, abi?" "Na you, abi?" "Na you, abi?" "Na you, abi?" Beating don start. Beating don start. My papa. My father no fit buy food for pikin when dem dey waka for road. You know this kind thing wey be say person pikin go dey follow am waka, you go come see meat pie, you go come say, "Daddy, buy meat pie for me." And we dey plenty dey follow my father waka. If my father dey waka, e dey be like say we dey go cross riot for another street. We go reach like 40. As we dey go, maybe we come see meat pie. "Ah, daddy, buy meat pie for us." You go say, "Oh, meat pie, meat pie." Smart man, see wetin you go talk. "Ah, meat pie, greet am for me, greet am for me." You see when 40 children dey wave meat pie. My house. My house. And, you know, they get this, you know, if children plenty like that, there's a tendency that you guys will be falling sick, falling ill. And now, the problem come lie for my father to dey buy una drugs and different medicine. Come, maybe una don sick now, this one come come, say, "Ah, daddy, I dey get headache." He come give you 100 naira, go buy Panadol. Another one go come again, "Daddy, fever," he go give you money. No. My father come come out with one idea. My father go market, buy like six different native medicine, boil am for one big pot, keep am for the back of our house. If you come meet my father, say, "Ah, daddy, daddy, I no know how e dey do me. I get headache." You say, "Ah, you get headache? Ah, headache. Oya, go back of the house, drink one cup." If you come meet am, say, "Ah, daddy, daddy, I no know, my body dey pain me, I get fever." "Eh, you get fever. Oya, go back of the house, drink two cups." We drink that medicine so tey my younger brother belle begin pain am because of the medicine. He come dey purge. He come go meet my father, say, "Ah, daddy, no, this medicine don too much. I don dey purge." Now my father look am, purge, purge, purge. Go back of the house, take three cups. I say, "Eh?"